Philippines. Hanggang sumto. Endorser ng Pepsi. Obey your thirst. Tayo ba naman yun? Sprite yun. Di pre, Rock on Philippines! Jeff! Wala Uli! kang zoom. Isang Rock on Philippines. Endorser ng Pepsi. Yeah, Rako, Philippines! Rock on Jeff! Rock on Ibaan! Taob yun mamaya. Okay, people! Alak pa, alak pa. Ano ka, parang kang nakabato eh. Pepsi pa! Sipa. Basic ang mga pangalan ni Paul. Tawakan nyo, binibidyo. Rock on Philippines! Tao di nyo tinulog. Alak mo lang. Ay, sabi to. Hindi na. Kano? Bumaliktad. Rock on Philippines! Ang taka niya. Sinadya mo naman yun namin. Asan yung bote? Tinapon! Putang ina hoy, pulutin mo yung bote. Iso mo, iso mo. Wala kang zoom. Hindi ko alam kung paano. Para pauna. Pataas, pataas. Mamaya, dugo na. Yung volume, yung volume, yung volume.